Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, жакъа дун вуго Россиялдаги Дагъистаналдаги бищун лъикӀаблъун рикӀкӀунеб Возрождение школалда. Жакъа авар мацӀалъул дарс гьез ахӀун вуго дун гьаниве. Байбихьизе бегьила. Ассаламу гӀалайкум, саламалъул берцинлъи, лъималаб кьоялъул унгоялъулго инлъи. Къечарасе лъим гӀадаб, риидал гьугьин гӀадаб, рокьи загьир гьабулеб. Ассаламу гӀалайкум! Ва гӀалайкум ассалам! ГӀодор чӀеги, хириял лъимал. Гьале жакъа нилъ рачӀана, лъимал, авар мацӀалъул дарсиде. Нилъер жакъа букӀин, лъимал, гӀадатияб гуреб дарс. Нилъеца сапар буссина гӀажаибаб улкаялде. Щиб улкаялде лъикӀлъи дун ругилан нилъеца хадуб бицина, лъимал. Гьале гьадинан бакъ гьимул буго гӀадин, нужерго рокьиги кье, лъимал, нужеца цоцазе, гьиме нуж цоцазе. Балагье, лъимал, гьанже. Гьаб кечӀ цӀале, лъимал, гьал мухъал цӀале. Щибде, лъимал, гьадаб кам бугеб? Ургъе. Щиб гӀолеб гьечӀеб гьадаб кочӀолъ? Бице. Метер магӀарул мацӀ. Гьал чӀахъа цӀале. Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жанир ракӀ кьвагьун. Гьал чӀахъа. Лъила гьаб хал кколеб? Расул ХӀамзатов. Расул ХӀамзатовасул, битӀун буго. Кин хадуда бичӀчӀулеб? Кин бичӀчӀулеб гьел рагӀаби? Перевод гьабизе бегьула гӀурус мацӀалъ. Если мой родной язык завтра умрёт, то пускай я умру сегодня. Да, если завтра исчезнет мой язык, то я готов сегодня же умереть. ЛъикӀ буго, лъимал. Щиб гьабизе бокьун Расул ХӀамзатовасе гьел рагӀабазалъун? Щивав чиясда тӀадаб буго, лъимал, жиндирго мацӀги, жиндирго цӀарги, жиндирго ватӀанги цӀунизе. Гьел рагӀаби Расул ХӀамзатовасда цебеккунго бичӀчӀун, лъимал, магӀарул мацӀ дагьа-дагьккун дагьлъул букӀин, бицунел чагӀи дагьлъул букӀин. Гьелъ хъвараб буго, лъимал, Расул ХӀамзатовас гьаб кечӀги. Лъидаха ракӀалда Расул ХӀамзатов, лъида гьавурав, щиб гьеб кколеб? Лъида гьавурав нилъер Расул ХӀамзатов? Гьа, бице. 1923-абилеб соналъ. ТӀубараб жаваб кье, цо Тажудин. ТӀубараб жаваб кин абилеб? Расул ХӀамзатов. Бице. Расул ХӀамзатов гьавуна 1923-абилеб соналъ. Гьал чӀахъа. Щиб районалда ва щиб росулъ? Лъил ракӀалда? Ургъе, ургъе, лъимал, гьал чӀахъадахъ бице. Хунзахъ район, ЦӀадаса росу. Хунзахъ районалъул ЦӀада росулъ гьавуна нилъер Расул ХӀамзатов. БитӀун буго, лъимал. Гьанже балагье. Гьадаб мацӀ абурал рахӀун рачӀа цо суал лъезе. Давайте поставим вопрос этому слову. МацӀ. Щиб. МацӀ. Щиб. Гьал чӀахъа. Щиб каламалъул бутӀадай ккела, лъимал, гьаб? Щиб каламалъул бутӀа? Какая часть речи? ТӀубараб жаваб гьеб буго предметияб цӀар. Гьал чӀахъадал. Гьанже, лъимал, нилъеда лъана нилъер дарсил тема. Нилъеца бицине буго предметияб цӀаралъул. Гьанже нужеца рагье нужерго тетрадалги, гьале гьал тетрадазда, гьал тетрадазда хъвай нилъерго дарсил темаби, къо-моцӀби. Чамабилеб къоха кколеб, лъимал, нилъер жакъа? 23-абилеб январь. Хъвай дарсил темаби. Гьал чӀахъадал, хъвалъугьа цо досие ручкаби. Нилъеца, лъимал, жакъа такрар гьабила предметияб цӀар. Нилъер дарсил мурадал. Щибдай нилъеца дарсида гьабун, лъимал? Щибдай гьабизе бугеб? Кин нужер ракӀалде кколеб? Такрар гьабила щиб? Предметияб цӀар. Предметияб цӀаргун практикаяб къагӀидаялъ хъвай-хъвай гьабила. Щуабилеб классалъ малъараб материал такрар гьабила нилъеца. КӀалзулба хъвалун калам цебе кьезабила, магӀарул мацӀ цӀунизе ва гьеб бокьизе ругьун гьарила нилъеца жакъасеб дарсида. Так, лъикӀ буго, лъимал. Нилъ лъимал, нилъеда предметияб цӀар абураб бикахъе лъина нилъ гьоболлъун. Гости пайдугьни гурищха? Гьобол щив чи кколев? Гьобол. Гьобол. Гьоболлъухъ рилълъина нилъ. Гьоболлъухъ рилълъина, лъимал, нилъеца гьав чиясул хӀакъалъулъ лъайзабиз ккола гурищха? Гьалда рохиз ккани, гьазул хӀакъалъулъ лъайзабиз ккола. Нилъеца такрар гьабила предметияб цӀар. Гьанже дица, лъимал, сунда абулеб предметияб цӀар? Так, алашизабия, сунда абулеб предметияб цӀар? Так. Ну, существительное буго, лъимал. РачӀа цо правило ракӀалде щвезабизе. Хъизабулеб каламалъул бутӀа. Так, бицхъер бархъя, лъикӀ, лъимал. Биция. Жинца предмет бихьизабулеб каламалъул Каламалъул бутӀа. Жинца предмет бихьизабулеб каламалъул бутӀаялда предметияб цӀар абула. ХӀалчӀахъа, битӀун муха, дуца бице, кинал суалазе жаваб лъун бачӀун. Предметияб цӀаралде буго лъабго. Так, суалал кин? Лъабго жинсул. Чужуялъул, чиясул, гьоркьохъеб. Чиясул — это женский род. Чиясул. Мужской род, отвечает на вопрос щив. Чужуялъул женский род, щий, и мужской род, средний род, гьоркьохъеб, щиб. Щиб. Цогин гьарачӀаян нилъеца. Предметияб цӀаралъул суалал ккола нилъер. Цогин гьаракӀал щвезабилъуна. Предметияб цӀаралъул кинал суалал рачӀунел? Щиб, щив, щий, щал. ХӀалчӀахъа. Нужеца гьанже раче мисалал. Приведите пример. Мисалал раче. ЧӀужуялъул жинсалъе. ЧӀужуялъул жинсалъул предметазе. Биция? Яс, битӀун хӀалчӀахъа. Баба. Баба. ЧӀужу. ЧӀужугӀадан. КӀодойбер. КӀодойбер. ПатӀима. ПатӀима, ПатӀима цӀарал риларща. Вас буго щиб жинсалъул? Чиясул жинсалъул. Нилъеца бицун муха чӀужуялъул жинсалъул. Так, Саида, хӀалчӀахъа, ясазе цӀарал рилан. Гьанже нужеца бице. Чиясул жинсалъе мисалал рачине нужеца. КӀудада. КӀудада, хӀалчӀахъа. ГӀумар. ГӀумар. Тажудин. Тажудин. Даци. Даци. БитӀун. Эмен. Эмен. ГӀабдулла. ГӀабдулла. ХӀалчӀахъада, лъикӀ буго, лъимал. Чиясул жинсалъул суалазе щив вачӀуна, чӀужуялъул жинсалъул щий. Гьанже нилъеца бицун кӀан гьоркьохъеб жинсалде кинал предметал унел? Кинал предметал унел гьоркьохъеб жинсалде? РакӀалде щвезабе. Гьоркьохъеб жинсалде уна киналго гӀадамал хутӀун, хутӀанщинаб предметал. ХӀинкъичӀо бицин кколаха. ХӀинкъиз кколаро. ГӀадамал хутӀун, нилъеца бицана, гӀурус мацӀалда батӀияб хӀалалъ бугин абун, абичӀищха? МагӀарул мацӀалда гӀадамал хутӀун, хутӀанщинаб предметал уна гьоркьохъеб жинсалде. РачӀа цо-цо мисалги бачине. Так. Гьоркьохъеб жинсалъе. Бице? Гьа? КӀул битӀун буго. Кету. КӀал битӀун буго. Гъурущ битӀун буго. Цоги. Гъедо. Гъедо. Къвер. Къвер. Къвер битӀун буго. ГӀака. ГӀака. Гордо. Так. Гьой. Гьой, хӀалчӀахъад. Гъамас. Гъамас. ЛъикӀ, хӀалчӀахъадал. Нилъеца такрар гьабуна гьоркьохъеб жинсги. Гьанже щибха цоги бугеб предметияб цӀаралъул ракӀал рачӀа щвезабизе? Так, хадусеб. Цоги щиб лъалин лъеда предметияб цӀаралъул хӀакъалъулъ? Так, щиб букӀин бугеб? Так, хасал гӀамалги буго цоги? Цолъул формаги, гӀемералъул формаги. Цолъул формалъул мисалал рачин рачӀаха. Цолъул формалъул предмет, цолъул формаялъ бихьизабулха цохӀо предмет, гурищха? РачӀа ракӀал щвезабизе. Кету, цохӀо буго, битӀун буго. Хабар. Хабар. Бокьараб. Бокьараб бегьула, гӀадамал хутӀун гурищ? Так, цолъул форма, цохӀо предметха, цохӀо предмет. Так, нужеца бице гӀемералъул формаялъе мисал раче. Так. Лъимал. Лъимал, цоги. Васал. Васал, хӀалчӀахъада. ТӀахьал. ТӀахьал. ЦӀилцӀал. ЦӀилцӀал, лъикӀ, хӀалчӀахъадал, тетрадал. Так, гьебги ракӀалде щвезабун нилъеца. Цоги щиб бугеб? Предметияб цӀаралъул щиб букӀун абун нилъеца? Падежалги. РачӀа цо гӀедегӀго гӀадатал падежалги ракӀалде щвезарин нилъеца. ГӀадатал падежал чан бугеб бицун кӀалъимал нилъеца? Так, видите, ункъо гӀадатаб падеж. Кина, кина? Аслия, ахир, хасул, кьогӀ. Так, аслия падежалъул суалал рицеха, лъимал, жо нужеца. Щиб, щив, щий, щал. Так, битӀун буго. Актив падежалъул суалал? Лъица, сунца. Хасул падежалъул? Лъим, сунду. КьогӀ падеж? Лъие, сундуе. Гьал чӀахъадал битӀун буго. Гьанже нужее цӀарал хисизаризе гӀедерго лъикӀ буго. РачӀа, дурго цӀар хисизабе. Щий? Марьям. Лъица? Марьямица. Лъим? Марьями. Лъие? Марьямие. Так, дуца? Ясмина. Щий Ясмина? Лъица? Ясминица. Лъим? Ясмине. Ясмина, лъие? Ясмине. Так, дуца бице? Амина. Щий Амина? Амина. Лъица? Амина. Аминаца, лъие? Лъим? Амина. Амина, лъие? Аминае. Гьединго. Щий ГӀашура, лъица ГӀашураца, лъила ГӀашура, лъие ГӀашурае. Гьал чӀахъадал? РачӀа гьанже цо васасухъе гӀин, заман ингун лъе. Ва рачӀа, васал, нужеца хисизабе. Щив МухӀаммад, лъица МухӀаммадица, лъие МухӀаммадие, лъим МухӀаммадил. Лъил буго хасул падеж, лъие кьогӀ, битӀун буго. Щив ГӀумар, лъица ГӀумарица, лъил ГӀумарил, лъие ГӀумарие. Гьал чӀахъад, цо дуцаги абе. Щив Рамазан, лъие Рамазание, лъица Рамазаница, лъие Рамазание. Лъил Рамазанил. Щив Тажудин, лъица Тажудиница, лъив Тажудинил, лъие Тажудиние. Гьал чӀахъадал битӀун буго гьанже, нилъеца. Хириял магӀарулал, гьале гьал гьайбатал ясал, гьал васал, азда лъалеб бугеб мацӀ бихьараб мехалъ, падежал лъалел руго, кинабго лъалеб буго. Гьазул бокьилан тӀадеги яхъун абуна ясай. Мун киса кколей? Росул Ботлих район. РучӀа. Район Шамильский, росул Накитиль. Росул Гуриб, Шамильский район. Росул Охли, Левашинский район. Росул Анжих, Ахвахский район. Сугъралъ росу, Гъуниб районалда. Сугъралъ. Сугъралъ. Ну. Гумбет районалъул Аргъвани росулъ. Росул ЦӀолода, Ахвахский район. Росул Тохордалъ, Аратинский район. Коло росул, Хунзахъ район. Росул ХӀабши, Буйнакский район. Росул ХӀабши, Буйнакский район. Так, гьале литературный магӀарулав, дов магӀарулав, гьав ЦӀолодаса, Аргъваниса киналго гьале цо лъебелав вуха нилъер. Молодец, гьедин вачӀин школа кидаго. Гьанже Тажудин, нилъеца слоганги ругелъул рачӀа хӀухьбахъ гьабизе. ВачӀа, Тажудин, нилъеца цӀале. Цо таманча кьечӀо, цо таманча кьечӀо кьвагьизе дихъе, дове кьурде вахун хъахӀилзо дихъе, гьаб дуниялалда дунги вугилан, Дагъистанги буген лъазе гьабизе. Гьеб кьвагьи магӀарул данде рижияс, цояс цояхъе кьун гъугъазабизе, гьаб дир тӀалъиялъул тӀалаб гьечӀого, паракъат кьижарав рорчӀизаризе, кьурбазул ияхӀ, гьород биччараб гьавган, гьавган чӀезе гьаризе, жалго гӀодор чӀараб бакӀиде рагъун, зодор парпадулел, гьанир рачине, гьал пударухъаби, гьал гьерсихъаби, гьал кьагъунел гъудул гъугълъизаризе, щиб жо гьекъонали дида лъаларо, гьалда ил мехтарав ригьинаризе. Гьалеха, лъебелезул цӀун, хъат кьабе, хъат кьабе, хъат кьабе. Гьанже, хириял магӀарулал, доб армяназул пашманлъила абула Арарат мегӀер бугила, аваразул пашманлъи, авар мацӀ лъачӀел лъимал. Гьале гьал лъималазе дица азарабго баркала кьола, гьазул нилъер цӀар рагӀараб ГӀуриб росулъа, гьав директор ХӀабиб МухӀаммадовичасеги киназего азар-азарго баркала, гьаб хӀалалда, гьаб мацӀ гьал лъималазда малъарай, гьай нилъер ПатӀимат ХӀамидовна. ХӀамидовна. Сахлъи кьеги, Аллагь разилъаги нужедаса. Я Аллагь, я Аллагь. Ничего, тогда ахӀуна цогидаб. Гимн? Конечно, О, гьеле ахӀулеб батани, гьезие уже. Давай, киназго ахӀулеб лъеца гимнги кӀутӀиго. ЛъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, лъикӀал гӀадамал, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Баркала, сахлъи. Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад ХӀабиб МухӀаммадович. Жакъа гьаб нужер аваразул дарсалде араб мехалъ бихьана дида, гьениб гьел лъималазда лъалеб бугеб мацӀги, гьезда лъалел ругел кучӀдулги. Ва нилъер лъебелас бицана Расул ХӀамзатовасул цо кечӀ, бихьи таманча кье, кьвагьизе дихъ гьелеги абун, амма лъебелазул литературный мацӀ гьечӀониги, гьев васас гьеб кутакалда рикӀкӀана. Дун цӀакъ вохана, битӀараб бицани, щивав чиясда лъалеб батана жодор-жодор росу, гьавураб ракь. Гьеб цӀакъ кӀвар кьолеб буго нужеца авар мацӀалде. Цоги абизе бокьараб жо буго, азарабго баркала дуе, дида лъала гьанив тӀоцебесеб олимпийский чемпион Загъалов ГӀабдулбековги ахӀун дуца гьаниб гьабураб вечер, депутат Госдумы Сагид-Паша гьанивги ахӀун гьабураб вечер, гьединго чамани-чамани поэталги ахӀун, кутакалда гьеб авар мацӀги, авар халкъги бокьулев чи мун вукӀиялъ жакъа вачӀун вугӀан дун духъе гьоболлъухъ. Ва гӀалайкум ассалам, дир хирияв гьудул МухӀаммад. Аллагь разилъаги дудаса, нижги ракӀана щун, нижер школаги ракӀана щун. Гьеб жакъа насущный проблема, магӀарул мацӀалъул проблема, гьебги за основу гьебги босун, гьанив вачӀаралъухъ дуе Аллагь, дуе кӀудияб баркала. Дуца битӀараб абулеб буго, МухӀаммад, нижеца кӀудияб жо значение кьола магӀарул мацӀ малъиялда тӀад. Цинги цоги-цоги школада цо-цо сагӀат батана, нижеца 3 сагӀат кьола, 2 сагӀат анкьада жанибги, 1 сагӀат факультативалъе кьола магӀарул мацӀ малъизе. МагӀарул мацӀ лъалеб гьечӀунани, мацӀ гьечӀунани миллат букӀунаро, миллат гьечӀунани гьеб щибха бугеб. Цинги жиндирго гьавураб росуги лъалеб гьечӀунани, жиндирго мацӀги лъалеб гьечӀунани, цинги гьеб лъалеб гьечӀунани Дагъистан бокьилищ гьесие, Дагъистан бокьичӀони Россия бокьилищ, цинги гьединлъидал нижеца кӀудияб тӀад чӀун, цинги гьеб магӀарул мацӀалда, не только магӀарул мацӀалда, цинги цоги-цоги мацӀалдаги тӀад кӀвар кьола. Цинги нижер возможность кканани, Аллагьас хъван батанани, дол лъимал магӀарулал гӀадинал, даргиналги, лъарагӀалги, цинги цоги-цогидал миллаталъул лъимал ругонани, нижеца тӀадеялъул Аллагьас хъван чӀван ниж хутӀанани, нижеца кӀиде бикьизе буго доб класс. Цо къокъа битӀила нилъеца магӀарул мацӀалда, цо къокъа битӀила нилъеца лъарагӀ мацӀалда, цо къокъа битӀила даргин мацӀалда. Гъодинаб кӀудияб цинги тӀадчӀей гьабулеб буго нижеца, цинги мацӀал малъиялда тӀад нижер школада. Гьанже мацӀ, масала, цинги берцинаб хӀалалда жакъа нилъеца нилъер лъималазда мацӀ малъулеб гьечӀунани, цинги гъов рокъов щвараб мехалда жиндирго эбел-инсуда, жиндирго кӀудияв-инсуда, кӀудиябилалда кинаб мацӀ гъов кӀалъазе кколеб? МацӀ бокьичӀонани, цинги миллат бокьуларо. Миллат бокьичӀонани, цинги гьудуласул чи, жив гӀувижараб, цинги хӀукумат бокьуларо. Гьединлъидал, МухӀаммад, цинги нижеца кӀудияб, цинги жо тӀад кӀвар кьола гьеб мацӀал малъиялда гьаб школада. Гьанже цинги дудаго бихьанаха, кинаб хӀалда нижер лъимал. Кутакалда, кутакалда. Кинаб хӀалда нижеца нижер лъималаца куцӀуб цӀалулел ругел. Кинаб хӀалалда нижер лъималазе гъуб мацӀ бокьулеб бугеб? Цинги гьудуласул чи гъуб жо нилъеда кӀочон тезе бегьилищха? Нилъеда кӀочон тани, нилъер лъималда кӀочон тола, нилъер лъималаз лъималда кӀочон тола, гьединлъидал нилъеда тӀадаб буго, жакъа кӀудияб Аллагьас гъодинаб возможностьги кьун бугелъул нилъее, нилъеда тӀадаб буго, нилъеда божел гьабун ритӀарал лъималазда магӀарул мацӀги цоги-цогидал мацӀалги малъизе. Гьанже гьадинаб жо буго. Дуда баркула бачӀараб цӀияб сонги цо гьитӀинаб кечӀ сайгъат гьабизе буго дуй ГӀумар Тахиевас ахӀулеб. Гъос кочӀолъ буго кинаб аваданлъи рокъоб букӀуни, магӀарул мацӀ лъалел лъимал гьечӀонанилан. Сахлъи, рохел, ХӀабиб, дуй. Аллагь разилъеги, баркалла, МахӀаммад, кӀудияб. Баркалла, Аллагь разилъеги, досда. Цинги кидаго, цинги нижеда аскӀов вахъун чӀезе дуй гӀумрусулда дуй баракат лъеги, лъимал-хъизаналъ вохун тайги, ракӀалда Баркалла, баркалла. Тайги, МахӀаммад. Мун вуго цинги нижер магӀарулазда гьоркьов гьечӀогон гӀоларев, къапарав бихьичи вуго мун, цинги кавказец, доблестный человек. Дуй Аллагь разилъеги, баркалла дуй. Сахлъи, сахлъи. Гьаб тӀалъи гьаб бихьичӀев, хинда дищичӀев. Гьаб тӀалъи бихьичӀев, хинда дищичӀев. Нижер лъимал ругин лъарагӀлъиялда. Гъунири рахичӀел, Хунзахъе щвечӀел, нижер лъимал руго гӀатӀиракьазда, Аваристаналъул васал ратани, нуж гьоболлъухъ рачӀа гьаб магӀарухъе, умумул рукъарал бакълъала рихьизе, цо-цо сапар бухье хиндаялъиялде, къарал гӀур сверулеб сверабаздасан, инсул росуце хъоцӀцӀуниве вачӀа, цӀоралъан чӀвахулел ихал рихьизе. ЛъаратӀеги вачӀа, бецӀеги вахъа. ЛъаратӀеги вачӀа, бецӀеги вахъа. Гьадуда ВатӀаналъул тӀагӀам щиб лъалеб? Гьадуда ВатӀаналъул тӀагӀам щиб лъалеб? ТӀад магӀарулазул пенги квинчӀого, гьадуда гьанкӀалазул цӀарал щиб лъалеб? ЦӀорорал ицазул лъим гьекъечӀого, харица гӀорцӀарал кьагӀи рихьизе, унго мун щвечӀевищ Шиликалде, магӀарухъ бижулеб гӀидра бихьизе, рорхатал щобазде ракӀ бошуларищ, кинаб аваданлъи рокъоб букӀунеб, рахьдал мацӀ лъаларел лъимал ругони, лъиего щвеларо дуниялалъул кем, дузго гӀадамазухъ хӀин тӀамичӀони, магӀарулавилан цӀар бугонищиб, цӀехечӀого тани кӀудава инсухъ, шагьараздаги гӀун гӀурусаз кӀалъан, гӀагараб мацӀ кӀочон данде ккеладай, нилъер адабият, нилъер тарих, цӀар, тамашачӀугӀиго эзулъин бугеб, тамашачӀугӀиго эзулъин бугеб.